오늘 우리 함께 이 성탄에 오신 여러분과 나누고 싶은 얘기가 있어요. И есть одна вещь, которую я хочу сегодня вместе с вами разобрать. 누가복음 2장 11절에 이런 말씀이 있습니다. И от Луки в 12 главе есть такое слово. 오늘 다윗의 동네에 너희를 위하여 구주가 나셨으니 곧 그리스도 주시니라, 이런 말씀이 И 있어요. говорится, что родится сын из рода Давидов, и он является Иисусом Христом. 그리스도인은 어떤 사람일까요? И Христос, кто он такой? 많은 사람들이 그리스도인 하면은 예수를 믿는 사람이라고 생각하거든요. Многие люди, слушая слово Христос, думают то, что верить нужно. 그런데 그렇지 않습니다. Но это не совсем так. 예수를 믿는 사람이 아니고요, 그리스도를 믿는 사람들입니다. Нужно верить не в Иисуса, а нужно верить в Христа. 왜 이게 다르냐? 그것은 이제 설명을 들으면 아실 거예요. И я сейчас объясню, почему так. 성경은 예수가 왔다는 것을 말하는 게 아니라 그리스도가 왔다는 것을 말하고 있는 겁니다. Библия нам говорит не о том, что Иисус пришел, Библия нам говорит о том, что Христос к нам пришел. 근데 그 그리스도가 예수라고 하는 거예요. Но говорится о том, что этот Христос является Иисусом. 만약에 석가모니라는 분이 그리스도로 왔다 그러면 우린 그분을 믿어야 합니다. А что если придет, как получается в буддизме? 만약에 마호메드라는 분이 그리스도로 왔다 그럼 우린 그를 믿어야 돼요. А если, например, как, например, пророк Мухаммед? 그러나 성경은 이 땅에 그리스도로 오신 분이 예수라고 말하고 있습니다. Но нам Библия говорит о том, что кто пришел на эту землю, Христос пришел Иисусом. 예수님의 수제자인 베드로가 이렇게 고백을 했어요. Петр исповедовался так. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Он сказал так: ты Христос, Сын Бога Живого. 이것은 예수님을 향해 말한 거예요. 사실은 예수님은 그냥 예수라는 이름의 사람이 아니고 당신이 그리스도였습니다. 이 고백이었거든요. И Петр, взирая на Иисуса, исповедовался так, что ты являешься Христом, который пришел нам как Иисус. 그래서 나는 당신을 믿는 겁니다. 이런 얘기거든요. И он сказал: поэтому я верю в тебя. 성탄절이라는 의미는 뭘까요? А Рождество, какое оно значение имеет? 그리스도가 오신 날이라는 얘기입니다. Говорится, что день, когда Христос пришел. 근데 그분이 알고 봤더니 예수님이었다는 거예요. Но этот Христос, как мы узнали, является Иисусом. 원래 유대인들에게 예수라는 이름은 아주 흔한 이름이었습니다. И среди иудеев в основном Иисус это было такое имя, которое часто использовали. 근데 그 많은 흔한 예수라는 이름 그 중에 구약에도요 예수라는 이름과 동일한 인물이 있어요. 여호수아라는 이름이 예수라는 이름과 같은 말입니다. И в Ветхом Завете есть такой персонаж Иисус Навин, у него тоже было такое имя. 그런데 그 많은 예수 중에 로마 시대에 나사렛이라는 곳 태어난 그 예수가 그리스도라는 것이었던 것이죠. Во время эпохи Рима говорится, что в Назарее родился Иисус, который является Христом. 그래서 예수는 그냥 사람의 이름이라는 것이고요. 그리스도는 그분의 직임을 말하는 겁니다. И поэтому мы говорим, что Иисус это просто обычное имя, а Христос это его главная роль. 예를 들면 윤석열이라는 분이 있는데 그분이 이제 대통령이란 말이죠. Например, Юн Сок Йоль, он является президентом Южной Кореи. 그러면 윤석열이 하면 그건 이름인 거고 그리스도라는 대통령이라는 것은 그분의 직임을 말하는 겁니다. Например, Юн Сок Йоль это его просто обычное имя, но когда мы называем слово президент, то он является президентом. 그래서 예수는 이름인 것이고 그리스도는 그분의 직임을 말하는 겁니다. И поэтому Иисус это его просто обычное имя, а Христос это его роль. 그리스도라는 이름에는 세 가지 비밀이 있어요. И внутри слова Христа есть три тайны. 사단을 멸한 참 왕이라는 뜻이 있습니다. Есть такое значение, что истинный царь, который сокрушил сатану. 인간의 모든 죄를 해결하는 참 제사장이라는 뜻이 있습니다. Есть такое значение, что истинный первосвященник, который разрешил все проклятия и проблемы человека. 그리고 인간이 반드시 지옥 가야 하는데 그 지옥 가야 할 인간을 천국으로 안내한다는 참 선지자라는 뜻이 있습니다. И было такое значение, что истинный пророк, который приведет человека ко встрече с Богом. 그래서 성탄절은 엄밀하게 말하면 참 왕 되시고 참 제사장 되시고 참 선지자 되신 분이 오신 날이라는 것입니다. Рождество это тот день, когда пришел Христос как истинный царь, истинный первосвященник, истинный пророк. 그럼 왜 이 그리스도가 우리에게 이렇게 축복된 날일까 하는 겁니다. Говорится, что почему для нас Христос очень благословенная. 이유는 성경에서 설명하고 있어요. И причина говорится в Библии.
창세기 3장 사건으로 인해서 인간은 모두 다 죄인이 되었다는 거예요. Говорится, что после событий Бытия 3 главы все люди стали грешниками. 그 죄의 결과로 모든 인간은 사망에 이르게 되었고요. И после этого греха все люди перешли в 그리고 смерть. 모든 인간은 사단에게 잡혀 살 수밖에 없게 됐고, И получилось так, что все люди были захвачены сатаной. 그래서 인간은 영원한 지옥에 갈 수밖에 없는 존재였다라는 거거든요. И говорится, что человек стал таким существом, что он в конце концов попадет в ад. 그 문제는 인간의 힘으로는 해결할 수가 없는 것이었다라는 거예요. Говорится, что такую проблему человек сам разрешить не может. 그래서 하나님은 처음부터 그 문제의 해결자인 그리스도를 우리에게 약속해 주신 것이죠. Поэтому Бог с самого начала нам обещал Христа, который поможет нам это все 바로 разрешить. 그 그리스도가 오신 날이 성탄절이라는 겁니다. И именно день Рождества, тот день, когда Христос пришел на эту землю. 그래서 온 인류가 성탄절을 축하하는 겁니다. И поэтому по всему миру именно в этот день все люди празднуют. 여러분 메리 크리스마스라는 단어를 쓰죠. И вы же используете такое слово, как Merry Christmas. 메리란 얘기는 좀 즐겁다 이런 И 말이잖아요. мы же говорим счастливого Рождества. 근데 크리스마스는 뭐의 약자일 것 같아요? А Рождество, что оно обозначает? 원래 그리스도의 미사 이런 뜻입니다. В основном Рождество, слово из 쉽게 английского слова, 말하면 это обозначает Христа. 그리스도에게 예배드리는 즐거운 날이란 뜻이에요. И это обозначало то, что тот день, когда все люди дают богослужение Господу. 그러니까 메리 크리스마스 이게 뭐냐면 우리의 구원자에게 예배하는 날 이런 뜻입니다. И счастливое Рождество – значение того, что мы даем благословение тому, кто дал нам спасение. 크리스마스 이브란 말은 무슨 뜻일까요? А вечер, рождественский вечер, какое 원래 значение имеет? 이브란 뜻은 이브닝이란 말의 약자입니다. И это слово обозначает вечер. 그리스도께 예배드리는 저녁이란 뜻이에요. Это обозначает то, что вечер, когда мы даем Господу 그래서 오늘 богослужение. 우리 저녁에 이렇게 모여서 사실은 이게 하나님께 예배드린 것과 같은 겁니다. И поэтому сегодня мы вечером все собрались и даем как бы богослужение Господу. 제가 이번에 한 몇 주 전이죠. 그 아르메니아 사역가고 오다가 두바이에 이렇게 들려서 잠깐 격려하는 시간이 있어서 거기 있다가 왔어요. Несколько недель назад я был в Армении, и, получается, через Дубай я приехал обратно сюда. 시간이 좀 넉넉해가지고 목사님들과 함께 두바이 뭐 다른 데 갈 데는 없고 그냥 두바이 몰 거기 뭐 한번 갔다 와보자 그래서 갔어요. И у нас осталось много времени, мы с другими пасторами решили немножко в окрестности там 그러니까 погулять. 쇼핑몰 같은 데죠. И это такой был магазин. 우리는 거기 어딘지도 모르고 그냥 좀 갔다 와보라고 해서 가본 거예요. И мы просто, услышав об этом, решили посетить это 근데 место. 갔는데 깜짝 놀란 게 있어요. И мы посмотрели и удивились, 거기가 모슬렘 국가잖아요. потому что это же исламское государство. 근데 모슬렘 국가인데 두바이몰 한가운데 거대한 성탄 출이 쫙 해놨어요. И получается, в исламском государстве среди этого магазина стояла большая елка. 그리고 메리 크리스마스 이렇게 써 있어요. И там было написано Merry Christmas. 모슬렘 사람들도 메리 크리스마스라고 하는구나. И я удивилась, что, наверное, люди, которые живут в исламском государстве, тоже празднуют этот праздник. 그들은 예수를 그리스도로 믿지는 않겠지만 이 외 성탄이라는 것에 대해서 모르는 사람은 없다라는 거예요. 성탄절을. И они не верят в Иисуса Христа, но нет ни одного человека, который не знает об этом празднике. 오늘 우리는 왜 이런 축복된 행복한 시간을 보내고 있습니까? И сегодня почему мы проводим такое благословенное время? 우리 인생 문제를 절대 해결할 수 없는 그분이 오신 날이기 때문에 그래요. Потому что это тот день, когда пришел тот, который разрешил все наши проблемы. 자, 성경은 이렇게 얘기하고 있어요. Библия говорит нам так. 그 그리스도를 예수가 그리스도로 오셨다는 사실을 믿기만 하면 된다는 거예요. Если мы начинаем верить в Иисуса Христа по правде, то на этом все. 많은 사람들이 착각하는 게 하나 있어요. Многие люди заблуждаются так. 우리가 예수 그리스도를 믿는 것보다 중요한 게 예수 그리스도처럼 사는 거라고 생각하는데 그렇지 않습니다. Они говорят, что важнее не верить в Него, а нужно жить как Он, но это не так. 우리가 예수 그리스도처럼 살 수는 영원히 없죠. Мы никогда не сможем жить как Он. 왜냐하면 그분은 구원자이고 그분은 하나님이신데 우리가 어떻게 하나님처럼 살겠습니까? Почему? Потому что Он является Спасителем, Он является Богом. Как мы можем быть на одном уровне с Ним? 우리가 하나님의 은혜를 입는 구원의 축복을 입는 방법은 예수가 그리스도라는 사실을 믿는 거예요. Есть один способ получить спасение, это веря в ту правду, то, что Иисус является Христом. 성경은 요한복음 5장 24절에서 이렇게 얘기합니다. И в Библии от Иоанна 5 главе говорится так. 그를 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. И когда мы начинаем верить в Него, из смерти переходим в жизнь. 로마서 3장 27절은 이렇게 И 얘기합니다. также от Римлянам 3:27 говорится так. 우리가 그리스도를 믿음으로 인하여 생명을 얻는 것은 하나님이 정한 믿음의 법에 따라 되는 것이다. И через веру закона, через
закон Бога, мы получили спасение. 우리 보고 체험을 하라 그러면 이건 거의 불가능할 겁니다. И когда нам скажут, испытайте, это невозможно. 그러나 믿음이라고 하는 것은 엄청난 선물이에요. Но самый большой подарок для нас – это вера. 예수가 그리스도로 믿어지시면 되는 거거든요. Можно, чтобы мы только верили в то, что Иисус является 오늘 Христом. 우리가 이런 성탄의 여러 가지 행사들을 하는 이유는 뭘까요? Почему мы сегодня проводим такое мероприятие? 그 예수가 그리스도로 오셨다는 것을 우리에게 믿으라는 겁니다. Почему? Чтобы мы верили в то, что Иисус Христос пришел на эту землю. 믿으면 변화가 일어나요. И когда мы начинаем верить, то будут происходить изменения. 믿는 순간 하나님 자녀가 됩니다. С момента, когда вы начинаете верить, вы становитесь чадами Божьими. 믿는 순간 천국 백성이 돼요. И с момента, когда вы начинаете верить, вы становитесь народом Царства 믿는 Божьего. 순간 사단은 결박됩니다. И когда вы начинаете верить, с того момента сатана сокрушится. 믿는 순간 하나님의 생명이 우리 안에 거하게 됩니다. И в момент, когда мы начинаем верить, то Божья жизнь будет внутри нас. 그때부터 우리의 삶은 달라지기 시작해요. С того момента наша жизнь будет меняться. 그래서 성경은 우리에게 하나를 말하죠. И поэтому Библия нам говорит в Библии одно. 의심치 말고 믿으라는 겁니다. То не нужно сомневаться, а верьте. 오늘 이 성탄의 가장 큰 선물은 뭘까요? Самый большой подарок сегодня Рождество какое? 이 땅에 그리스도가 오신 겁니다. И это то, что сегодня пришел на эту землю Христос. 근데 이 선물이 나의 것이 되기 위해서는 뭐가 필요할까요? Но что необходимо, чтобы этот подарок стал моим подарком? 믿는 겁니다. Нужно верить. 믿지 않는다면 그리스도의 성탄은 나하고는 아무 상관이 없는 거예요. Если мы не будем верить, то Рождество с нами никакого отношения не имеет. 많은 사람이 성탄절을 즐거워합니다. Конечно, многие люди в этот праздник Рождества, они празднуют. 근데 그것으로 끝나거든요. Но на этом все. 그건 아무런 의미가 없습니다. И нету никакого значения. 그 성탄절의 핵심인 그리스도를 예수가 그리스도로 왔다는 사실을 믿는 것이 가장 중요한 거죠. Самое важное – это верить в то, что Иисус пришел Христом. 오늘 이 밤에 오늘 참여한 모든 우리 사랑하는 주의 하나님께서 이곳에 인도한 모든 분들이 예수가 그리스도라는 사실을 믿음으로 성탄의 진정한 축복의 주인공이 되기를 주의 이름으로 И 축원합니다. меня Господь благословил, что все люди, которые сегодня присутствуют, по правде приняли сегодняшнего хозяина в свои сердца. 아멘. Аминь. 기도하겠습니다. Молимся. 하나님 Бог, мы 감사합니다. благодарим Тебя. 오늘 이 성탄의 축복을 말씀을 통해 또 행사를 통해 확인하게 하심을 И мы 감사합니다. благодарим Тебя, что сегодня через это мероприятие, через это послание мы смогли узнать настоящего героя этого праздника. 오늘 이 놀라운 영적 비밀을 믿어지고 깨달아지고 그 축복을 나의 것으로 하는 축복의 날이 되게 И 하옵소서. пусть это станет тем благословенным днем, чтобы мы смогли уверовать в это и обрести благословение. 주 예수 그리스도의 이름으로 Молись в 기도하옵나이다. имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.